Dia gwis, Conas atá. Dia gwyd Conas atá. Dia gwyd Conas atá. An bhfuil tú sásta, an bhfuil tú ceart go leor. Dia gwyd Conas atá. Dias mar a gwyd tá mé go maith. Dias mar a gwyd tá mé go maith. An bhfuil tú sásta, an bhfuil tú ceart go leor. Dias mar a gwyd tá mé go maith. Dia gwyd Conas atá. Dia gwyd Conas atá. An bhfuil tú sásta, an bhfuil tú ceart go leor. Dia gwyd Conas atá. Dias mar a gwyd tá mé go maith. Dias mar a gwyd tá mé go maith. An bhfuil tú sásta, an bhfuil tú ceart go leor. Dias mar a gwyd tá mé go maith. Slán. Slán a chuirde. Slán.